musik nami. Gabi mak gabi. Nung ngadisok kami marnatapak rajani hasuhuton salukna ima dihami paparan pun nami borsa sirumonggur. Laho patamau nami mahamuak karaja nami marite na otak kami hamu di bagasa sadarion. Di jolo di jabu namarapang namarjuar si kongkom nasapang isina. Asatiar mapanggawi atiar parorasa dihami salukna marhite sadarion ulaun suarmatuan ni dainangon. Alani raja nami upasat tami ima songon perbuai sati nami. Napuran mau liate doho risingi situ suara. Asa damang makatahon asa upasat tami sati nami tuhamuna ima songon raja ni pade nami. Upasat tami tuhamuna mak. Gabi jalahu rasama. Raja inang sori pada hatani si tua-tua nama dok binua buluduri sajokal dua jari hamudo na tua-tua ni huta panuturi huhut dinalahu mangajari luas samu mahami amang marulaun rap dohot bona hasuhutonon alai molotung adong dia kahahurangan di pakatayon nami rap dohot bona hasuhutonon nararido hami tuturam muna lau sajaram muna ima jolo sangap dihamu na tua-tua nami sidup boti hami Gabi. Gabi majalah horas majalah gabi tupahon nyoputa na martua di bata diari nauli di bulan nadingkan di tau parasianon di bagasan partikianon di pasahat tamu di son songop pinggan nahot nama risihon harbue ribu-ribu harbue bota-bota boras sipir ritodi marakup dohot napuram maniar mangihut dohot ringgit situ suara hatani si tua-tua nama doksi semulani uhum sukun doi mulani hata ibiasa jadi marhata-hata nuaing takas mahami manise huhut lahu manuku kamu bona hasuhuton asa dia malakak na dia unok na dia hatana jala dia na nidokna asa takasat tong ujuk purba takasan uju akola takas maduma si takas ni nauli si takas ni nadinggan buah-buah ni panggabian buah-buah ni parhorasan di sati-sati nong pinasahat muna tuhami pande musik muna takas majolo suhut bulun nami mar buah-buah siduk boti hami Gabi majalah horas majalah gabi amang pande nami sukum matutu sukumi jara takas mahami mar buah-buah iya buah-buahna raja nami ima dinang matua duluk ina nahwalongi hami ima opu uli basa boru na baban sakap nami raja nami sadari omma patupaun nami adat parsaur matuaun ni dainangon dalam nami manoba dia kami namar dongat tubuh raja ni aka dongat tubuh raja ni boru raja ni hula-hula tulang lasongonima nang diaka na tua ni huta nang raja na uparsangapi hami alani raja ni par musik nami pade nami hotak kami hamuna marhite dia katami tami muna songon uning-uning amunai dalam nami mangido pasu-pasu siya sanamata namar tua di bata di sahapon saluhukna dia kapasu-pasuna tupinopar dainangon asasan mulai satu rodi nama ujungnya non di bagasal dame do di bagasal las derwa hupake hami maju hamusa dari namang marhide dia katalenta do di gogomuna nalaho pasahaton tami nami tu apa namar tua di bata molotung nama nuku per raja ni pande nami imalakna na imaunokna ima hatana laos ima nanidokna raja ni pade musik nami olop-olop barita panggabian barita parhorasan do hape na pinabuan di bona hasuhuton nunga ditangisi parion jalan nunga di piop roha diari-ari na salpu di naung malos ma mangguling rata ma inata naung jumulo sa urmatuo laos di bagasan partikianon nunga sangap siat tongani bagas jagar sahat marpoguni alaman diataran nabi dangon ido hape buah-buahana ubain na di pasahat tamu di son songop pinggan nahot anggiat mama mita mamasu maamat na martua di bata di pinggan nahot na pinasahat mo na tuhami asa hot ma di hamot tong panggabian hot ma nang parhorasan di atas na takas dohidahami boras ribur-ribur harbui bota-bota boras sipiriton di mamita mamasu maamat na martua di bata di pudian ni inat tanong jumulo sa rumatuon asa pirma dihamu poki bahul-bahul papasalongan pir dihamu saluhut natodi julu-julu dalan niya kapasamotan asa barakup pidahami di so di paborhat tamu songon napuram maniar napuram mauliate ma diadupan di bata ala dilehon do di bagasan partikianon arinatiur arinauli dapat do isongon padok ni situa tuai remet bulung ni jior o remetet do bulung ni bani-bani
gok dojol masidok hata tigor alai di ulota di bagasan partekyanon ikut tarida ma hita saluhutna dina mangulahon ulau parsar matuanon di bagasan roha dia kana mardami asa agiat dina mamuka hita manongai sahat rodina paujuk kunan nong asa silam lamuruhuru ki silam lam aik toba dakdanak pedang arong namarungutungut nama gudang sahat rodina matua totong ma di bagasan lasni roha ia tu dulu kamu dapotan mata hari besar ia tu toruak kamu dapotan ma akapabagana lomak maraku pidahami di son busai di pabor hatta musongon ringgi situ suara natinopa ni pamaritatai silup-silupan nami di songon padok ni situ atua asa binangan ni si hoping binokak kutara bunga tu sangkara porik tu lubang satua sinur ganup na pinahan muna gabi na niulamuna horasa mo diak ka na mardalan-dalan mangomo mo diak ka na martiga-tiga ibur magudang akadak danak songon uluso pura-pura diak ka na laho matua penggeng ma laho sahur matua asatano tiga lingga hatubuan ni tiba hokaro mangomo hamo martiga-tiga mamora hamo luhut nang namangulatano disialani di hamo bona hasuhuton nami diotang-otang muna tu hami pandemusik muna pandemusik do hami narwamang dada hami pandegosi di bagasan partikyanon adorang so pasahat kami tu hamu partikian luas samu majolo hami patari dahon suara ni uning-uningan nami namar tangyang dohita saluhutna etakas taboto tarsurat di pesalmen 150 di dok disi puji majahuba marhiti ugung panggora marhiti ugung panongkahi mardongan arbab mardongan tulila mardongan suara ni hasapi nang dohot sordam mardongan tortor namar liat-liat sudi namar hosa ikon mamuji debata atong tapuji madebata di ulota di bagasan partikyanon sotong adong hita nama nortori molo hubay kami iti puji-pujian tangan nasumpa hita saluhuna asa tapasahat tang yang tatu adopan di debata ima Roma jolamang tuson pahopu siap buru dohot pahopu pangguaran masuk kamu nak gabi majalah horas di hamubona suhut di bagasan partikyanon lau mulat tama
ulaw tadi bagasan partikyanon nuaing asa eme si tabatua parlinggoman di dikinamokmok di batado ang kusilihot tua ikon horas do hita suluhut na doy parorot Matutu. asa saha-saha ni sulu tinugu tubortian di tigaras liling hiton sudi mangulutar lumubi mahamu pinompar ni inatanong jumulo sa hormatuon sahat tu panggabian sahat tu parhorasan tadok matulu hari horasamang horas gabi majalah horas noaing ala dinggado tapuka anong adorang sosahat tu pangulani huria maula adong godang mula-mula adong do godang hasahatanna Gabi noaing tapuka ikot tatutup dan nong gosi-gosita ipe sa tapasahat tu pangulani huria ima buah nami isian pandi musik muna noaing kupasahat tami mapartikit tuha mamang udu tiamo maulau tasiduk buti hami Pande gordak kamu dang pande gocihamu alai pande musik dohamu nunga hujalo hami nak kaningan panorangi osiak kamu asa pakai hamu ma uning-uning amunai lawe sangat di gorni tuata marhite parsaur matuan ni na tua-tua nami opu udi basa borna banon atong adorang sohu bagi dohami gudang nami namalo nami asa parjolo majolo alu-aluhom majolo tuamat tade bata anggiat ditangi yang nami ditangniak kahula-hula salhunda acara disadarion di parsaur matuan non asima rohania mata de bata memasu-masu pada sida bedamang ma lautu datusi ohom sudi Mauliate ma namalo nami nunga dia dua-dua ko tua mata de bata las duruti mamuse alu-aluhom masaluhuna tua mata raja inang soribada naron wa inga para vertikaron anggia saluhuna ra maras ni roha dos roha dinalao maudahon udao sarmatua dina tuan alu-aluhon damang tu akarajan sidan natorop asa hupatulu halima namalo nami asa alu-aluhom matubor sepati ni tanaon anggiat saluhuna pangisi ni tanaon la sudi madoakan tua-tua ni huta dohot akarajan ni dapot dohot saluhuna matahena makaholong yami rap sudi rohanami lau bain ada saur matua ni na tua-tua alu-aluhom matusi Mauliate mana malo nami atong muluhan nami malaw manotor hami dina pasauton saur matua nina tua-tua namion hata nina matua do na madokon siarjur inna mula-mula bulan ni nazolma mulan ni nahunatopa atong bay madihami godang mula-mula Mauliate ma pandinami nung ngalibehok ko na marmulay atong asa marmula gabi marmula nauli bay damang madihami godang soba asa marsoba hami tu amat tadebata marsoba hami tu raja naro di partikyanon amang raja inang soribada bay damang godang sobay tuluhali marputar dinganan nabi tu siamun namalo nami nunga libeko kodang soba dihami asima rohani mata debata di jalo matangyang doh soba nami tiur udah disadarion nang songoni manolo bisa luhut na dia karaja ope asal dia indah panggabian
liat parhorasan. Neng mga liat mahami mga liati na dua-dua namion. Pendamang magodang liat cara na songonon. Parjolo man non hamuma mga liat sa luhuna mangihu sude. Sude do marputaran non. Toluhali marputar. Sude da parjolo di jolo maan non o pumbutiara mangihu mahamu sa luhuna. Nang songonin di hamu kabolu mangihu mamu alayang goho. Tetap maho di si majujung ni opungmu. Pendamang magodang liat asa mga liat kami tu sude ha nion na dua-dua namion. Pendamang godang liat di. Ko godang lihat di hami, lihat matutupang gabian, lihat maparhorasan, di hami sa luhut na paparan ni na tu nami, nang jumulo di alak tuhat taon. So ano Panginoon nami pada nami, ni benon nami do godang siu di son, alay gati ni godang siu, benon nami Panginoon nami Tuhanmu,
asa mangepas sami ay nung nga sa urmatuan na tuto namin sude do hami ko mangepas molo na kaning holang mga liad do alay ko sonari ikaw mangepas do hami marlas nirohan na mahami lao manaruhon o pung namin tuinganan para sa to kinali pwede mong magod na kepasi mangepas mangepas do mangepas alay kantangan kepas paston Alaisod doha muna yang kaburu nami. Man masong dia be arok nasi doho muna. Manang kuliah kami mati kita hamu, kamu matortor muna. Molo non doho nami doho tupe sada tortor hitarison. Ala yang gudang naik pagi domu gudang muna. Benda kamu ba gudang muna. Tau boy pasata me kerajaan nami dak sudah ina pulung nak peso takut lipadia. Dak sudah nakpe si beno susadia. Las maromo nak akatulang. Tami ako kamuma dihami akaburu muna bere muna asa lam tumajuna hami salukna tapa aka pasaria pasamota dihami lumubi ma aka ane pangaratuan. Jadi soni madono nami dihampar musi nami. Ala nang ngido mangaliak na mahami bersoba tu kaula-ula nami bay majuamang ala-ala diri dohita bay majuamang alang-alang diri. Tahu ba? Ya. Penjodoh yang kangen baru kedua baru kau. Iya, coba. Iya.
Jadi soalnya mak di hamuna tulang nami gula-gula nami salhukna wala tukpe songoni noai na bui tupasata mek karaja nami balas marwani badan las retoti sono nak kadingma tame kokauma asalam tumajuna hami ka boru beremuna tujulanan. Jadi songoni ma di parmusik nami nama pita-pita anak kadingan. Gabi. Oh, lihat pita-pita na eh. Jalo, jalo. Setia. Kumasak ma bisa itu tulang. Lihat pita-pita na ito. Pada patorok. Pita-pita itu par musik asal sona. Girang ito. Mama na binabi tok kita. Gabi, gabi jalo oras tadi. Oh, Jalo mata baik no. oh, Jadi lo soalnya ma hudno. tulang. Kumasak ma to. Mauliate manihamu raja ni boru nami. Doh amang boru nami saluhut na do bere nami. Takas do huida hami las ni rohamuna rohamu marsoba tu hami ya kaula-ula muna. Mare-mare do tangan nami roham marsoba tu hami. Asi maruhannya matari batamar lipagad da madihamu akasinadongan di zaman di tangan muna tujulan narion. Asa sigad da sigad dua urak ni podo-podo. Nasada gabe dua, natolu gabe tolu polono pas-paso ni matari batadi hamu. Atong asa bakok namar halto dulu do namar robian. Horas mahami raja di hula-hula mo namat jalo. Tu ganda na madihamu raja di pamuro namin ng mga Ope, dihita hula-hula. Alang araw, pamurot na kaning marsop paduhita. Buat tamu urus muna, tasabi makabur tasaluhuna. Sude mahita laman nabi, nakaning sude do huna sopa. Jalo, jalo. Sude. Amang par Oh, musik nami. Jalo ma. Pedamang ma musik lau manabi akka perkel lengon nami hami saluna. Hisabay naman. Gabi apa? Yeah. Halo Pastor, halo. Oke. Yeah. Para.
kamu pada nami bo kamu tangkala suhut. Baik kamu muse pangalapa. Lapaan. Ido. Baik kamu nang songon ido sasap. Baru rukung sada. Sada-sada bojo parjolo na kaning upesuho do ulu. Hasahatan na hala amun ibasa. Nang songon ido permedan. Parsipultak. Jalo hamu jo. Hamu mandio jolo nobik kamu. Jalo jalo. Nyon upesuho jalo hamu. Nyon upesuho jalo hamu. Tangkala suhut tu amat Josephine. Amat Josephine, ini dia baru papahan. Pangalapa tu paparan niyo pupupunan. Pangalapa tu pupunan. Unang salah na. Panasap tu opupuhunan. Sasap tu opupuhunan. Soba tu pinapani Raja Nehet. Soba tu Raja Nehet. Tanggalan rukung sada tu baru tubuh. Tanggalan rukung sada tu baru tubuh. Tu baru tubuh. Dia ada si Mamora lek kamu. Si tumorang. Jalo hamu cabar muna. Sada cabar muna itu ada. Boru do hamu, jadi tanggal rukung sada mani hamu. Nyomma tanggal rukung dua di boru berenami, do ibe berenami saluhuna. Berenami ibe berenami. Tanggal rukung dua. Nunga saat. Bere ibe bere, nyon. Soba be kamu tu pinaparni Raja Nehet. Hahadoli. Soba tu hahadoli. Ay dia bere nak kani. Bere ni suhu tibor, suhu dah musunida. Dia mahalakon dua calu nyon bere nyon. Si mana lo. Jabar suri hami di son. Asa hupator torok kami do. Jabar nak kujalo hami di parti kianon. Beda mama godang dah partusi. Siribur-ribur deh mah. nama dokon molo naing tu pacaratan ikol lewatan do si tio jara buaton ai lau manu ciboras Matuton. nunga sai totor nami bona ni hasuhuton bai damang masih tio padomu matu hasatan asa saluhut nahami madokon horas Sudah hasuhuton meret tu jolo dijabu sudah
dama to jujur ngono ni dainangon opu uli basa boru molo dainang na huwa holongan namion tubuh mai bana di huta Simar Pinggan di hari 27 November 1977 Jan amadot inana opu bau boru sioping dungi marhamudaun mai bana tudamang nainan di tahun 1994 sian parumen naon noni di pas-pas tua mai bana dot amatta maranak opat halak ima anak sakangan Robin Sihombing mangalak boru ni rajai sialoho sian tiga runggu ima manang opu ni mutiara anak sipawi dua Au sendiri Ronald Sihombing mangalak boru ni rajai pasaribu sian sitijo boru siakangan sayuti Sihombing marhamulion tu anak ni amang boru nami si tumorang sian lubuk pakam boru si pai dua Julita Sihombing marhamulion tu anak ni amang boru nami marga nadiak sian sidikalang di pasu-pasu tuama ibana marpahoppu imasian anak sakangan sada bawa do tolu boru sakangan margoar uli basa marhamulion tu anak ni amang boru nami marga siat turisian sidikalang jalan nunga di pasu-pasu madot sada boru gabi nini ni dainang pian anak si pai dua bawa tangarong dekat marhal sultan jan boru sakangan sada bawa dot sada boru jan boru siapuran tolu bawa jadi pungu masudi peparan ni dainang satu sadarion ima dua anak dua parmain dua boru tolu hela pawa pusian anak tolu bawa tolu boru pawa pusia boru opak bawa sada boru nini sada boru buku masaluk nagabe 20 sada halak mapahopu di tahun 1915 lalu jakak gainang gabi guru jala pensiun di tahun 1992 mulai tahun 2010 mereka leo mak gainang alani hatuau nungah ubayan hami saluna gugu nami lao mengurupi jalan mengubati dainang ada soni ma pengatur ni debata di hari Selasa 14 Juli 2026 pukul 15 jarak debata ma dainang ma dia holongnya ami on jadi genak ma umur di dainang nami on walu berusia tahun ima jujur ngolu di dainang na dia holongnya ami on mau late tunarong be singri di dainangon ready rami mabayar Molo tungadong utang doho singir radedo hami mabayar utang jala radedo hami majalo singir Oke. ni na tuan songoni majujur ngolu ni na tuan namion mau liate Mau pasal liate, matu hamu ibu raja laporan. pana boli nami mabuah porsa siru mongkur Dari itor di soma jojong nama buan pinggan. nyom majo tadalo jo haroni porsa siru mongkur Ini dia boru munai rohamu. rohamu hami. dia ho itu Boru. rohamu boru nami tamu tomu hamu hula punaon Jadi porsa siru mongkuron margajang mainan sampai sorot tu sada. hamu beboi do Hei, masuk. Baca.
ulota sadareon. Dinadabuat siti kotaduk. Marhite dia keloton. Di koma persaulian. Di koma nakasakapo di hapona Matutu. saluna. Di ulau sarmadua ni. Opu uribasa buruon. Di bagasan lasni roha ita saluhuna. Alanisian hami panapoli. Nung alas rohani beran nang to dinami. Huwag kami nakin songo dan yuti nami. Manang songo dia beda nami mangurupi. Hami sian panapoli. Hupas ada hami di son. Saluh na siya paparani borsak. Molo tung soni perupana. Si titik sigop pamahodong les di rumah. Otik susadia siya kabi panapoli. Saya gudang ma pinasuna. Matutu. Saya di pasu-pasu di Batama. Asa tapulan di siya gading madulok di pangiringan. Horas jala kabi mahita na maramarangki. Jala totong mahita masih pairing-iringan. Matutu. Di bagasan tikyon. Tinali huling-guling. Tados tu holi-holi. Horas mahamuna disud. Lasong ni mahami bonani panapoli muna. Saat soluma satu botiani tiga ras. Nunga saat ulota sarmatua ni. Upu uli basa boruon. Dihita saluna. Leleng mahita mangulu. Jala sarmatu mangkabian. Sa matuna oras-oras. Matutu. Pinasamon tu perjolo ma tu porsa sirumong kurate. Allah, Bunguanan non berikut nama. Allah Bapa. Ini dia bahasa somaupo. Terus baru hamuna porsa sirumong kur. Bona hasuton horas mariamu. Horas madihamu Roma saluna. hami tutu. Sureyaka pinopar ni porsa sirumongkur donga tumuna. Dinalaho hami pasahaton tangiang kuamat tadebata di pertuaun ni dainang opung na tahaolong yon. Roma hami nakaning nunga be di bere kamu hami ris. Dinalaho manotor nakating bisisahat di ngananon. Ima uka ni rohanami ala ris dohami. Atong mangilu hami tutuan debata. Mama suma tuan debata di hamu. Mama suma tuan debata di juluan nyerion. Sadama hamu songon hasadaun ni borsak sirumongkur dangarong namar dia ibar. Jala pos dorohanami sahama kanauli na renggan. Tarlumobi ma di ulaun ni partuaun ni opung natahaolong yon. Tubu ma dihita kalas ni roha. Tubu manang dihita gok akka pasamotan pacarian. Songoni manang hahipason. Hami sian luhuna sudah pinopar ni borsa sirumongkur. Maka mulatehon hasadaun ni roha. Mulai na upayuti utami ulau tahun. Las doroha sadaru hita jala tapatarida do hita. Tutu borsak sirumongkur nagabi. Atong gabe ma dihita, gabe ma parhorasan, gabe manang hahipason. Saha mahita dinamagulaw-ulaw ta. Anope manang namar sogot dinalabuano. Muna upungot tubora pasogit. Horas mahamu di dalan, horas manang dinabulak. Mauliate, songoni mahata namin. Matutu. Ubasa, matuwa papa. Dison rodo hami siya tonga-tonga ni punguan tua kinalang sidik kalang humaliang. Parjolo songon dia pe gajang ni umur molobor hat na dua-dua lumud doroha alani atas nama ni punguat tua kinalang na doho do hami marhabo ni roha. Sa Tuhan matotong na mga puli margugoyo kamuna sa luhut na keluarga. Sayang giat ma di bagasan hasadaun hamuna lumobi ma di napasayhon ari-ari ni na dua-dua tanataha holong yon. Sahatu inganan na di bo napasugit di ari marsugot. Matutu. Uduk tu si perlu totong pabotohonon nami ia dainangon na dua-dua tahun anggota istimewa maon di bunguat tatua kinalang. Na paduahon opu mutiara sebagai anggota ni punguatai dohot lain nami boto nami Pak Niko Nadeak alani asa perjolo majolo hupasahat tami songon gatini krans bunga hupasahat tami ma tu langsung maras hali dua tu inang borhaloho anggota dua baru tu Sinadiak. Sinadiak. Ibotokku Paman sini kok naboy hupasat tami sian aka pribadi songon gatini ilumanetek las marohamuna asa dohonon nami songon hata nama dua asa ni iris tibaho di apehon tu salean horas matong hamuna majalo suang songon ima siya kami namang alian. Matutu.
siap punguan di Borsa Siromonggur, nadong di Batang Bru, Barna Batang Bru, nah humaliak. Bolotuk songonope di haroronami, torok supiga hami siap punguan tei, ba las marohamuna, las rohani badan, las rohani tontimuna. Namar bikas ma itu tu, nang perjolu di alat tuhatta, ima sadaina siat tonga-tonga ni pungotta, terlumu bima siat tonga-tonga ni bagas muna. Jadi siang giap matutu diulut tadi bagas sadarion, mardalam madhok denggan, totong ma di tonga-tonga Tuhan, totong ma di ramoti, kita salhukna, mulai siat nama mukanon satu nana ngejungi. Jadi napa dua hon, ba disorodo hami siap punga borsak. Jadi arong do dipatu pahami di son ima sianang karda sarte siak kita do latu hita. Jala di heroro nabi di son napa boto hom mahami naparjolo mai ima tu opung basauli ima nagawe songon anggota istimewa. Jadi napa dua hom mai tu pabatuan iba baru na batuluhum may tuamang boro nami ima bapak sini kodok na boro nami. Jadi songon ima ba partulu ma pasahat maju ta lajutok dika pakateo na Angkaran pasahat dasar maju sian dua Borsa tu Siromonggur nasian babatuai. bercendauli. Pasahat maju dua baru tu na boro ma na boro sini ko sinadiak. Sinadiak. Sa balbatu tor sopige hami son marboyan ma umma hami saluhut na haduli muna dan kecang berhon nami sisara tayang dohita sida arsak sida las roha tangyang mata gogo tipudan ni opung tawalangon tetotong mahamu di ramot ituan di nganup sude akka lakamuna nang di perkara jawab pena lubu bima diaka torok ni yanakot songan nakaningan nunga di pasada perbuai tangan nami marhite pungaton ema sisada papenak kita siap Borsa Siromonggur gawi jara horsma di kita saluna ima hata na jepes yak kami peparni hadoli muna siap bahal batu mau lihat Mau lihat Sialani arong do kiriman nasida ba oti manang godang balas marohamuna jala ubadu muhami mangwa di sosial hami saluna. Mau lihat opung. Datu Parulas, upar-upar labal-labal, anggini Datu Parulas do Datu Galabang, justru alani isom mangamin waeng poparan nyaput Datu Galabang, pasahaton nadoh dohami, sianangi dolimuna turu berduka cita, ima di atas parmodingon ni opung naung sarmatuo, jadi pangidon nami tu tuhatta ma nama dongani kita saluhukna, mulai sian ulan osa tu sogot, jala mula kamu sogot siat kuta di bagasakai pason. Jadi songon doknya kadongan nakin kin tuk songon dia be pangurubi yon nami songon iluman etek ba tu hatta ma manggogi pasu-pasuna tu kita Mbak Tutu. songon dong isi tua-tua madoh monon nami gajangin nati yang di rumah gajangan yang di sopo nunga tu gajang umur ni opung nang batu saya itu gajang nama muse umur ni akan au poso Mbak Tutu. hari arama dung main na tu pilo-pilo na jagar saya salpu ma sia kamu saluhu na nalungun tubudian dari saya Roma akan na jagar Mbak Tutu. sahat-sahat ni solid na sahat matu boten tiga ras lele kita mangolu saya sahat matu horas-horas Mbak Tutu. so ni mah atas ya kami dong sabar Ahang. Dong sabada muna ima si Raja Pareme naduhot dohami marhabut ni roha parbonding ni inang nataholong yon upu basa buruan. Tangyang nami dahang dihamu pinopar ni inang nataholong yon hipas-hipas ma sada mamu sehat-sehat mamu saluhukna sok-songan niya ka danak ibu-ibu rumah godang lasong ni do dahang anong do papunguhamin nakingan song gat pini ilo manetik
untuk song dia be na ubapung hami ba si titi masih gopa golang-golak pangarau na oti susah dia na ubapung hami nakingan ba tuhata masuk-masuk Matutu. imahata nami suhut nami oras mehita salu na oleh So kuni do arwa ben na mga laksipanganod do adong suwa-suwa na mulong ngabusur siyo ni selesai. Allah mulok kahatan nauli hatan na ganikon na mula-hula do ang giya buya tangi Tuhani saha akan natawar sitay. Jadi sa idok kon nama tua togurak ni padak togurak ni bulu. Togurak ni bulu ale togurak ni nilok ni uhum utogan urak ni badan. Ido na di batari do kamu di seperti kianon. Hok matutu pada badan tei sian hami dongas sabada muna opo bijori. Di barbonding jala bertua ni na tua na tahawlong yon langgajang be sidohonon nami. Tangi ma Tuhani. Itangio tangyang ta sada tangyang tadi mo seperti kianon ulau tadi gas di bagas sadarion. Jala sari hari be dia kabarala muna kata rolota na tua tuingan parsok kinani mol tuna boda besogi pe doma mara doma akabata. Matutu. Ima tangyang nami jala di budian ni na tua-tuaon. Tangyang nami tong tuamu na sa keluarga. Asa totong sehat tamu sada rohamuna iba yolo tuan akka pangido muna jala diurupi Tuhan akka nariko dipikiran muna di partuat ni na tua-tuaon. Matutu. Taringo si jaman di tangan nami di tempat tadi daw kita nasa keluarga na warhangki nung katakas nak kaneng tapapung di sona tong sa sa kon nama tua asa topa di siap balon na parasaran leang-leang. Horas ma dihamu rajai nama jalo hipas nama hami anggi muna nama lebuti ma horas Matutu. Nami borsa sirumong. Asa tung tarida hami nakanagabi. Saluhu na risok kami pataridaon sa ni holong kami. Baik mama disima godang mula-mula na, disi godang sompana, disi godang liana, disima godang dia kapasu-pasuna dia kana marmaraki. Laos disima non hami dinamarsi isiukan. Baik ma na obar. Debi.
Panapoli Datu di Barulas. Barjolo. Panapoli Jumolo, Panapoli. Panapoli Jumolo. Bawa Panapoli Tuson. Panapoli terlengkak do tu baru nada. Unang be dua lino. Panapoli. Panapoli itu tua kinalak mo. Dia jalan kamu jauh panis sih. Ana pos mak karun ko bitu tua. Ah. Baru pasahat sob tu perberagas. Tu Barbal batu apa? perbahal batu soba. Tubal batu. Soba. Tubal batu. Ah. Baru pasahat ma tu paparan yo puta. Borsa Sirumongur. Goting mon Goting tu bersasi rumangkur. tuang idoli raung na bolon. Dia Rong na bolon. Nung goting mo raja nami ang idoni rong na bolon. Yan do, arong do, yan na inag upungan. ya masa rupa deh. Ah, ima tu sini. Baik, goting mon tu ang idoli sto karera. Itu ke hari-hari. Baru pasama hasahata mon tu pinopar itu kinalang. Baik kamu itu. Ngobak naik. Obat naik. Tua kinalang juara pagi Partivi Opus 1 Datu Sidari. Baik kamu mah, lek kamu batu sida. Baru pasama tu pertanyaan di Borsa Sirumongur dari Barnaon. Tu Borsa Sirumongur dari Barnaon. Pertanyaan di Borsa Pau, Dison. Borsa dari Barjolo dari Barnaon. Borsa Kabupaten Deri, Borsa. Oh, lo boleh bere. Baru tu pertanyaan itu kinalang. Pertanyaan to kinalang. Pertanyaan di Barnaon dari Barna. Wah. Barna, pertanyaan di Barna. Naki Borsa dopi. Baru, baima, tu ada pedong sabaran. Pasama, tanggal rukung tu baru di Borsa Sirumongur. Tu baru di Borsa Sirumongur terbaik kamu mah. Nyoma tanggal rukung tu baru bere. Idea. Idea ho, na ito. Calo John. Oh lo ido, baru baru deh. Paribamu deh. Baru, saat pasama tu ibebere di Borsa Sirumongur. Narong di luar Indonesia. Bere. Dia. Borsak. Manang songon dia peon raja di donga sapadan. Naung nadirohami mon songon patujolo ni hatakku nak kaningan. Anggo sasitong na. Odo sasitong na anggo jabar ni hita na mardonga sapadan. Di sido rawana, di sido hati-hatena, di sido nang sian upe suhuti huasatami. Sisa da suhu do hita di pertikyanon. Tung songono peno ang huasatami di perjabaran di hambu donga sabaran nami. Ang giat ma adros pehuti utono tu hita tujulan dari on. Dang majalo putalam masita. Molo hami berputal mas, nak kamu berputal mas, adong do hasata di putalam mas muna. Ahami be adong do pat putalam mas nami. Alayang go hita sisa da suhu do hita. Di hamu da tugalama pino pernirong no bulun. O baca par di hamu. Mau lihat Tolo, wat. Madru tu bicori. Tu bijori. Jamu tu bijori. Putalam mas tu bijori. Ima. Ino do. Ngarong sibuk nih beko. Nggak, ay bagas. Oh, oke. Jadi buat kamu tuh son upe suhut do Nah, sakalan. jolo tasidung mo. Eh? Jolo masih kok mo. Ino, Olo. ojo lo masih do. Si tio las baru matu hasatan na yama. Lars, mana to? Sabaran nami hobbar na jolo bargana dison hami siya donga sapada muna datu parulas nagabei di ulau saur matuani na tua nami ima oppu ulibasa boruon jala disadarion mahami mangkarar adat nagok
jala buanna huwa kami do siga gaduhut manang horbo siti kota duk. Raja ni do ngasapadan dison hupasahat tami pinggan nahot asahot matong perpadanata tujuluan nyarion. Dison hupasahat tami sanggul marata. Rata masaluhun nadia kapasamota dihami dipudian di opung namion. Napuran mauliate asa hupoto hami madok mauliate tutuhatta. Disaluhuna akabasa-basa nak kujalo hami. Di atas namuse boras siribur-ribur, boras sipiritodi. Langsongoni dison hupasahat tami tuhamu piso kalasan. Piso kalasanon nungatung leleng huto pahami husipasipak kamion. Hupasahat tami matuhamu dong asapadan. Asa hamu mana-mana lija parmuna. Las idot tona doho poda na di jalo hamu siano pumuna. Poda doho tona na hujalo hami siano pungnami. Molo marulaon datu barulasi mabuat si gagak duhut. Ikon hoparna joloido mabuat jabarna. Song-songonido molo marulaon hoparna jolo. Ikon datu barulasido mabuat jabarna. Jala ikon di pasahado pisau kalasan. Las dison hubuak kami do hupasahat tami. Sian ias nirhanami hasuhuton. Songon ringki sitio suara. Anggia matutu tio bual inumon nami tujuan narion di parsaur matuan ni natuatuan namion. Ope hupasahat tami matuhamu dong asabadan. Asa hamu mana manali japarmuna. Jalo damang ma tung songon dia penuaing no hupasahat tamion. Lasma rohani badan, ulima rohani todi. Sido boti hami, tu hamu dong asabadan nami. Na spirito di gudang na si butong-butong. Matutu. So ano pinabuhi terpasa nami, perbuhi di tangan nami. Sedo nga sabada muna, hopar na jolo. Mangurupi hamo. Asa silu-siluban di namaro-maro kun nami. Asa situan di naparhalado. Durung-durung matong bay pilihan. Horas mawasuton na macalo. Song-soni mahami hopar na jolo na makalian. Matutu. Jalo. Pasahat tamu tu hami. Hasuton piso alasan. Dot pinggan nahot. Dot boras ribu-ribu. Dot sangkul marata. Dot napurat tiar. Napola manisi hami akka su nami. Asa de pesigo na tatasi sopo. Napola manisi hami ngatakas bebinoto. Naung maulibulung dabe opung ulibasa boru na banon. Sialani pasat tamu tu hami piso alasan. Dot jampar. Raja ni hadoli doang sabadan. Wah, buat kami mah jampar na pinasak mo na tuami. Buat madong asabadan. Buat magbelgabo buat. Buat kami mah dong sabadan. Buat majabarmu dong asabadan. Buat kami mah dong sabadan. Buat majabarmu dong asabadan. Belgabuat. Mau nanti. Amang permusin nami, baik kamu godang na sengko-sengko.
pangarato apa na so jadi mahua. Matutu. Unang-unang dong sa Sa jalo mahasahatan nete, alis ono dohon namin di hamu. Molo ben mga puno nau sa luhut na mahamu hatawapu. Ale mangido hami, ikorado ita manaruhon na dua to tubo na pasugit. Posra ni sisu nami abang. Jalo manggi. Amang namalo nami. Gabi anak gabi. Asa dibu emena multio di panuhatan ni pangarodapan ni Boras. Beda mga sinutio, las paduda mga tuwasatan, asa udo kami tolu hari Horas. Gabi. Hula namin na bebet. Par musik nami, baik ma, musik panomonomon na. Gurajo tuh lang. Si Opis Tumi yang naki nggak masuk? Ngajak lang. Oke. Jadi ni naburu namin pala tikyon. Jala ribuan
Nata soribara ro kaning songo spirito di tuhamuna pamburon nami. Asa ron nai ma songo nedok na tua asa bimbar peki baul-baul pacalawang. Pirim bato di muna lulujuma dalan yang kapangamuan. Oleh mang buru. Ata di berbibir na upasata itu amuna. Mulai tema kerajaan nami rajani udah nami. Lastor sur rajai mak. Ditaringok di haroroni rajai. Wah ita. Tulang. Jadi songoni do di hita namar dongat tubuh. Tinggal mai ita. Hita nyaman merdus ni roha di nama katahon na tabuan tu raja ni pamurota. Naing pasatai maja tuhamu dongat tubuh namin dari talo diriyo. Sok songoni tulang. Tuhamu. Ula-ula namin. Jadi songoni dong buru. Nunga rohami abala di tikyon ima di pardoni na buron. Songodalan di tangyang nami lapas atau nami tuau pinoparni na buru nami on. Ima naung dus ni rohata dot dus ni tahita. Naik sipas atau nami tuamu sude. Peparni na buru nami do KBBR nami 20 lebar ma karajani pamuron. Hafal barita gabe, hafal barita uras pakorhonna, dihamuna saluna, peparan ibotokku, nang jumulo saurmatuo. Matutu. Lorong nami, tuhamuna saluna, bere nami, lumuma peparan ni ibotokku. Masai gorang sidohorokku. Aran na uboto takas ibotokku, siamatang guru lain-lainan. Sok na horokku na sugo dinamopo. Masih kurang gua mau beri ngakajul mara berhasil dia kapaparan di botokon jelas sidohonon ingot tamu mapuda di botokku nong jumuloon dia mau kapaparan na tiru hamuma songo didikan nak penong liling ibana hampir 22 tahun purna sian tugas haguruon mulu puda tetak boy dang boy likang siap bagasar roha jelas mungkin tanpa berkat guru tidak ada orang yang berhasil. Bertiga-tiga pesolma berhasil sepekat guru, pasti ada guru. Di nomor pangkat pesolma pasti ada dasarnya guru. Las di selarino si rono nami tuhamuna, akabere lumu menang di pahopu. Asang giat, tiruhamu di tikingolo di botokon. Dan mungkin di batamu pura, rasa seman pura dari kedo. Ingot tamu mapiopamu, satu nasa rumah tua. Asa saudara kondina tua-tua, aduh raksa pasat tamu lo sohon. Asa ngepuli mainna di dolok sitapongan. Sudah mamu dapotan uli dia kabereku lucu-lucu mah diamu nang dalan ni aka pas samotan. Matutu. Asa pada hali asa tipu mainna tiang di rumah tiba mat tiang di sopo. Nunga gawe ibotok kunak serumah tuon. Sanggawa mamu aka sudut ni nau poso. Matutu. Pe emang kasata pasah tulos tapi tak kudak. Itu julo tabe agi majo ulusi bebetuan. Amang pada nami. Tinaho waik tio benati panua. Bamba jodi abi kota mula-mula las bado matua saatan. Satu. Ise. Todo.
siap boru ma, adong boru, siap tu na maramarangki. Ison. Siapa hopu siap boru. Musik tema Babar Jolo. Pasunang dia ka urus lama rabu torok ma kami akan nabi nubus itu di motor maribur doho dia ka torok ni bilangan ulus torok ma akan nabi nubus itu di mon siduk boti kami akan rajani yang baru katulang Melihat ma amang buru. Nuai Kota istimewa di Pumata ima sektor kota nadong bersama mengatasi nabak boru doho bere. Iso kami ro songona pasahaton ima son gatini kana sebunga otik manang gudapeon las maruhamuna berenamin majalo asa sada ingot-ingot mon dine jalo hamusa pungani asa masuk kau marsogo tubungan aketoda jadi son idokon ina tu ma bagot nambar halto maina de gatan diruwian horas mahamuna majalo songoni mana pungatan amangalayan amin ala dikesibuk kedua na bisa lilingon asarang masuk os maruhamu masuk pe Nyomba, ina, jalo, di kakak, oke, mau lihat deh. Tapak buhi, kami tulang rorobo sian lubaturuan, suang songoni dong aku tubuh, na adong di sidik kalangon. Sonari amang, pasahak ma hata pasu-pasu tu pamurota, au pean manipuli. Mana pehatannya emang udah. Songani matutu akka amang peruh. Sok kami ro. Siatuba. Mengadupi ulaun. Parsari matuan ni napor namion. Ibuan na tulang menunak kaningan. Eme na walo marludu. Parhitian ditagang nami mei tutuhata. Ang gia matutu tuari na ng ro. Marludu pacarian ng pasamutan di hamu na tininggal honi na poro namyon. Sonima dus niruhatta di tongkoraja na budayari taringot ulos herbang ulos gajang si Toro Prabu
nanang si pasahaton nami, tuhamuna, amang boru nami, pinopar ni na poron, dua ma. Yang nunga uli roh nami, sisa hata sisa padoma ita pasatay mga to. Malaya tema amang bro. Dihamu. Bighamu. Pinopari ibotokon. Ate bere siakangan. Sapuluto luma pinopar ni amang bro kunahinan. Jala aka opung muni halakon digijang tongdo borhoping borunami. Nahudok disi dah. Opungmu sian simarpinggan guru. Bapakmu lainahinan guru. Itokon guru. Nahudok diho bereku. Jadilah kalian berdua guru di tengah-tengah keluarga besar munada bere. Soang songoni dihamu aka pahopuate aka pinoparni ibotokon. Jadilah di segala tempat jadi guru. Ya, di segala tempat. Terlebih di rumah Tuhan di gereja. Tulang alami itu akan kebaikan Tuhan. Sungguh luar biasa akan kebaikan Tuhan. Sudah saya alami. Anak petani tulang dari kampung. Itu intinya. Ada? Jadi, posdoro hakku dihamu sudah pinoparni ibotokon. Nagabi teladan jadi guru dimanapun kalian berada. Damang ma godang na riang-riangi bernuansa lagu-lagu gereja. Mari hati. Baik namang, jalo. Maju kamu. Sana tulang, sana.
pariban nami. Akaraja nami toho mahamu akasongon nanidok ni akana matua. Dilihat kamu do nasarohamona. Dibilangi hamu do akana pinubus demi. Muliate mari Tuhan. Saya itu hipas namamu akaraja nami. Las rohani badan, las rohani todi nami. Marhiti nang pinasamuna. Dia kaya mena marludu. Marludu ma pangkabian, marludu ma pahurasan. Songon nani pinasaat muna. Songon parbuai pir ma poki bahul pasalongan. Pirma to dinami akka hami na pinubusmon luju-luju manang dia ke pasamotan. Do mariti akalus na gajang ma barita gabi di hami, gajang ma barita horas. Akaraja nami songo dia pe haroro nami di bahasa tikon. Ala nungar rajai di nama mo li hami di bahasa tikon. Hami petong. Painon nami maadat tuhamuna karaja nami mariti dia kasopa ni nami. Roma hami marsopa 10 jari-jari pa 10 sarau si majujung. Alai karaja nami dang sudah puru dang susako jadi balia dang sudah ati pe hurang dia kapabenan naso sadia karaja nami. Titina tinopa ma hurung les di rumah. Otik sadia na basa tabi nang sopa ni nami. Saya godang ma pinasuna di rajai. Ala dia karaja nami. Baik damang ma barisa muna asarohami laho manoba rajai. Pahami laho manopa raja ni hula-hula nami. Baik na kirang-kirang na yawa. Baik kamu tulang tobu saroknya baru sopa 2 Bariban corona beban.
nami. Anak sipul kami. Mengalir pasu-pasu tu pergelongan nami on. Bamba dia kami asahatan. Do si tiu-tiui. Jalo mang, jalo mang. Horas. Jadi taringot di natahatay na burari la iso mahami pasahaton na manigati hubung ni Rajai. Manangsungod dia biak karaja nami molope dang natalu mangido hamuna dang patakok kami hamu tutukan ibagas. Alala si soma huso pahami hamu karaja nami. Ala marsugok do nota na tutuon tubunan dipasugit. Ala niya karaja nami sungod dia hubung ni nyon borumon ibotomon. Las marwani badan, las marwani todima karaja nami. Dia muraja ni pemoron nami. Jadi, ni masuk panihum nami karaja nami. Pardo siholan ni, hubung ni baru munai. Belga bekau, mabelga, muaina, abelga ina. Jadi, aisalah kamu tu tulangi. Jadi hobi ke perlopanan mau tu suhut. Langsung tu suhut. Cepat-cepat. Nyo suhut berengi suhut. Sahabat saya tu boruna. Tu boru ni suhut tu nga. Sahabat muse tu bere. Bere ni suhut. Nga pasama muse tu Pasa malia mati mana kalian ni. Pasama mo siya tu para mang tuaon. Amang tuana jalo. Roma yeah. Besi ayon disi nama muji tokong na disi hina dua di
aku dison kai basa hatu sinangao tati awale Tuhan tusi asarap dohoto audisi surgoi surgoi jangan dombe si ayon disi surgoi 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 jangan dombe si ayon disi Olan sada nama hosoki unang kadik aholong aki atu ang pinarumehoni tanda sidang say tobutusi surgoi surgoi dangadong besi ayon disi surgoi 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 dangadong besi ayon disi Sian alumni SMA Negeri 225. Dalam dope SMA Negeri saya ada. Alen adong SMA Negeri 225. Sidikalang. Ima Stambuk 1925. Rata-rata dongan nilai nami Robin Lubaturuan manang shopping. Iguari hamate. Alen nong opu opu tiara. Ali-ala ni sian pardunganan do ito nuaing songon ihot-ihot ni holong nanaing ipasata mi non tu hamuna. Jadi posdora nami sian SMA alumni SMA Negeri 225 Sidikalang pasaton turut berduka cita sedalam-dalamna alanong dialap sada ina sia tonga-tongata. Jadi songon nasomal adong do di pasatami tali kasih manang ihot-ihot ni holong sian kadongata narong di Portibion melalui grup WA. Jadi senggiak maboy dipergunahon dipakai tu aka na perluna songon hataten na tutua nama dok asa pudung ma gabe palia zengga-zengga gabe pinasa oti susadia na upasatami sian alumni SMA Negeri 225 Sidikalang say Tuhan di Batama manggohi aka pas-pasuna. Solat nai upasatay mo se adong tutang yang namin yan tuita saluna tanlumobi tulay nami di son. Tiyo ay di sumur gajang ay di bordar. Saya gajang sayanggiak mahamu si gajang umur suang songoni si gurang pinopar. Sa ni solo sa tu botean lilik kita mangulu saya totong di paggabian sa tu parhorasan. Mau lihat ya? Kung nanakain na malapor parjolo. Idi anak kaning. Idi anak kaning parjolo. Di pungwatakur barisan dauli atas. Isomba hita maracara manda. Bolo petung dison. Dang nama kurangi orang nada manda. Jadi dohonon nami ma. Dipudian ni inang natahawawalong yon. Tuaka arinan yang roon. Horas mahamusu dia kapinoparna. Adong di patu papungwatai. Hitaro na patupahon jala hitaro na majalo sa itu hatay mana mapasu amanda dohoron nami masongon hata na batua asa tinitip si hota otak pangarahuna o di penaboy terpatupa pungwatay godang manggo pinasun amanda jadi mulai tema dituata mulai tema nang dita lu nalu memang dihamu pun asuton nami dina jongjok kami yang dison siad dong ngamuna sa ulaw di lain nami Pak Niko Nadiak inang guru hoping jong lo nang nahami soninang obar tu barita sardo barita pur duelu iba na sa jong kami nang disopa tadi habot joroha nami nang apa holak kami narum di Sidikalang ro tadi habot joroha lumubi nang di uluata di kepala dinas sumber daya air provinsi Sumatera Utara Gibson Panjaitan saat selamat datur berduka cita di bekas seperti kenon. Tangga pala kecang bedono nami leh, nagi amma aja ketujuan ni arion, dipuni day nangon,
Saat tarulia kelas niruan dia kapaso-paso pas tahun itu hamuna. So silu bet nama tuan nama dok. Bila tikujur tu tahun tabian. Tu dia pahamu mangalakka. Satu si pahamu dapat persaulian. Urut ni adok sautik nilai. So dia kana Somali nya tapatupa di tong-tongan di parsaurata. Ia ka ulota. Sian sumber daya air na Barga Cipta Karya ima STM tele. Adok tapatupa. Sautik anggara dasari ai sakita do latu hita. Tu songo dia pe rumang ni na pinatupa di bungata. Basongon hatin batu nama dok sititik si gopa golong-golak pangarauna. Tuk song ni bila terpatuba na siap penguata situ hatta mamang gohi di hanguna pasu-pasuna. Ultima hata siap kami sian sumber daya air di Barga Cipta Karya mulia teman kita. Di pangidohon kuna mikrofon. Masih pa udah Jo, mikrofon. Bereng cepat syuting. Tabuji ma tuhatta pardega besai. Ala Mas Haidinggan, Ari Sadarion, ima dina paujukon ari-ari ini inang taholongyon. Disorodo kami sian ikatan alumni SMA Negeri 1 angkatan 91. Ima dongan ni ibotonami sayu. Kita akadongan SMA nasa buiro molo tangiang ni hita saluhu na akan ada pangaratua sah do itu dah tangiang nami margogo mahamu keluarga saluhu na Tuhan ma namang alia gogo dono nami ma hatani nama tua bago nama dungdung tu pilo-pilo nama rajar salmo madi hita kana lungun talui dihamu sai Roma akan ajagar nang sian dos di rohatta di puwani tapapungu do gatini ilumanetek molo otik dang si hataon godang dang pola si pujion di doko kata Batak asim ma itu sirah tonggi ma itu gula dono nai mahatai nama tua pudung do gawe palia jengka-jengka ma gawe pinasa molo tumpe otik sosadia na tarbain hita grup ikal semansasi tangyang nami tuhata de batama pasauton sudena lasri roha matutu ima hata time mana jalang ma langsung tu alumni SMP do SMA do surata ise sampai katata pasatamu maju anggaran dasar muna baik kamu para bagi kamu hamu pada nami nakani ngapi gahala nama dohata sudah don nomor bercabar gabet sia tolu SMP sia pulu andon ditabai sian SMA sia tolu tamasi itu mandok mulai ate hita tu hata parengan basai ala asid olong na dope nama rupa hita di Arisa Darion bui marpungu dok denggan pada inang nang jumolo lao di alak tuhatau laho patu pahon di adat Sadarion hami sian SMP sia pulu dongan ni iboton nami si Julita pasahaton na turut dohami berduka cita siala parporak ni na toton siang gia ma dipudian ni parporak ni na toton lam tu sadana lam tu dengganna akka tubu nang pinoparna sian borudo sian anak sadahal mungkin napatu sosohonon nami anggo dia ka pangkat hamoraon ya mungkin meragam-ragam do dia kasih cita dang ina gabe puason rohani dihita hajol maon alai anggo di cita-cita manang di pakirimun ni natutuata dos ni roha hasadaon kekompakan dia katubuna itu mungkin yung tipu ka pangkat mamora alai dang sada ya mohon maaf molo ya dosok kami asa martada kami nadongan ni ibotun nami si Julita buat itu Julita kami angkat tangan lah luar biasa yang kami dengar-dengar selama ini kegigihannya perjuangannya untuk ibunda kita ini ya dan nantinya harapan kami juga ya selepas ini kekompakan dan kebersamaan itu harus dibina lebih lanjut ke depan nah mangihut di anggaran dasar songon nate sepakati di alumni Totong dari patu pahami itu le ya tunggu di pay at simay
tusira tong gimay nang tula sa ituhatta di Batama na manggohi pasu-pasuna di keluarga saluna. Asa songon hatani pasama si Batul Hasun nami balit tang mabagabe tumbadakot si taduan nung ngagabe amang boru nahinan doho na boru na tapadu nuaing sa ugabi amma do kurasama dihamu akka na poso matutu si monang ma kuasa tayo mo siya tujuan kaning alumni rupe alumni mulai ate di atas waktu dan kesempatan yang diberi kami. Jadi ala dengkat do ulanon merdalan naturut berduka cita do hami jul do sak mata beni dong atas yangaka pangaratuan. Jadi nasong na biasa tabain adong do sebagai anggara dasarta mungkin ngai bereko dari grup. Jadi saat mata beni hal nasida tu sudah keluarga nadison naturut berduka cita. Sanggiak ma di pudian ni inong na tahaulongion sanggiak malam tu dengkan nahamuna tujulan narion. Suang soni nang adat di habatahota sian nama mulai dok nama ngujian nong anggiak ma di pasu-pasu Tuhan. Soni mahata sian hami jadi hupasat hami ma sebagai garandasan sian alum tak mulai ate. Mau lihat biar beda kaning alumni on napaso bulung. Berarti ngapiga. Ide ngapiga nak kaningan. Dengan itu Julita madang mak Niko sian alumni naposo bulung HKBP sidik kalang sada nean molo torop sobiga behami naroon songot di botok kudok di laiku marbabahay nom ma ainga mardapot-dapot nakaningakan naong ro ito tung ope hami torok sadi so sadia naro las marohan itoku nadoh dohami marhabut ni roha di parmoding ni omak tuon jadi tung song noper nami balas marohan ni hamuna saluhna saya giat ma tujuan narion puda akan napina sah ni omak tuon sah matu hamu saluhna botima tulang muna menurung secara khusus Pak Niko ya buru Roro Hame penguata sektor sada kota Sidik Kalang nah nadoh rapak merhabuk niro harohita di nasaur matua ima naburu pubasa jadi tapasa masude tuhatai do pangapul na sumurung memang manang songo dia petua ni na tua talungud doroha molo marujung ngolu jadi makana tuhatai mata pasata teh jadi kita do napato pau pungoni kita mabain kita nama jalo jadi langsung ni mah anggara dasar ni punguata rapak do kita napato paun asatong gimatong tugula acim mai ya tusirada dono nai masong kata pun na berjoloi asa balgamat yang iruma balgat yang isopo nunga gabe saur matua na buru opo basa burun unggabi amma hamu salu peparana akan oposo matutu abu kasih kok bete jadi molo setabi di hamu akasi matu ni boruku manang nian lasdor haku rap pita sunarnison alai tortor ni nion akana makaolongi hami majolo hujalo hami
si hobbing na di bagasa nabok ni roa. Dison maratapa dohami ro sian si matuan iboru ima marga si tumorang. Parjolo di amuna donga tubuku babatua inang tua naro siap medan. Dia bagi hamu. Dison babatua ro dohami soho si matuan iboru na adong di ingananon. Ale parjolo walu sono penwa parjongjong nami las maroham majakot di aroro nabion. Jadi soni manang di keluarga besar nama rabok ni roha. Di naukuboto hami di parsaur matuon di na tua-tua tahun imana tulangon hami pe do marhabok ni roha. Asanggia ma tua karina mangiut di pudian ni na tulangon na tua-tuon tarlumubi ma di hamuna keluarga saluna lam di pas-pasu tuata mahamuna asa totong di bagasan nasa daun di roa tuaka ari-ari namangiutinon. Jadi molotung sono penwain di bagasa karoronami sia simatuani boru ima marga situmorang oti susadia andon nabui mangurupi tangan muna hami una marbawaino mahamuna sonido penabui pertikian hatani nama tua dan nama doko dangalani mek na asatina dikon dangalani balgana asani adu alai dia sadaun ni rohana minon ima maradopon di naung jumulu na tua-tua tahun ima berekamuna asanggia ma di pudian di na tua-tua tahun tugajang na umur muna asa tiboin na tiang ni rumah tubuam ma tiang ni sopo nunga tibo umur ni na tua-tua tahun asiro hanya mata debata tumibuam ma umur ni di hamuna pinoparna na oposo Mi akahelamu margana dia song-songoni do paparan ni hami nar hamarangi tua binur. Jadi oppe dihita asata pasahat hatata jumolo maju pasatami pakatayonon tu punguan pepara tua binur bamba. Maulia temah setabi matutu di loloan saur matua keluarga besar si Hombing. Jadi tuho Pak Niko dison jongjong dohami siasa ada punguan opu tua binur si di kalang sekitarnya. Nunga godang akka hata pasu-pasu sian hula-hulata nang songoni akka namar holong ni roha. Molohami siap punguammu marpangiduat tu debata sanggia matutu marpanangi tuhatta debata saya disahapom mai tu selude keluarga besar. Nang songoni tu keluargam anggia nang songoni hamu inang. Sanggia matutu di pudian ni na tua-tuaon. Saya lam taba maka pasu-pasu nalau si paria komuna tujulon ni hario. Jadi songon punguata sesuai dohot anggaran dasar hita do nama bain hita do nama jalo songo dia pianoni las maroham anggia matutu boy parguna hono mune tuakka naliwi berguna. Jadi hurasa songoni malai pasahat anggaran dasar jo. Jadi soni masian punguan oputua binur turut berduka cita hami di parlauni nion na tulangon siang gia matutu akka pasu-pasu ni pasaha ni akka hula-hulata siang gia matutu tarjalo hamu akka poparanna raja nami akka hamu tulang na burju hami nang bola di dok hata nami siang gia ma tu seat nama hamu akka raja hula-hula nami tujulan narion songon hata ni pasu-pasu ni dok akka tulang ido dohor nami ngai pasaha biak ka pasu-pasu de hamu tiboin na tiang ni rumah tumubian na tiang ni sopo ngatibo nyon aka umur ni dopongon na tulangon doho tulang na hinan saya tumubi ma umur ni hamu aka tulang namin na poso matutu songon bagot tu pilo-pilo na ulo marajar saya salpum siya kamu nalungun raja nami hula-hula saya Roma akan ajagar tujulan narion sauti behata nami tuarong penabuy bak kami anon siya kami akka parburam muna na dia saya tonggima tu gula siya cima tu sira saya las marohamu raja nami hula-hula mulai ate songoni bejohata siya kami parburam muna keluarga besar na dia songoni do popar oputia binur saluhuna mauliati ma buru marga siaturi si matuani buru marga siaturi dohot dohami markabut ni roha di persormo tahun ni natutut tahun
Raja nami, raja nula-hula, di baga seperti kionon. Didok ni roha, dohot di roha nami, rohami. Madawatok kamuna, di baga seperti kionon. Markite di persarumo tahun ni, na tua-tua tahun, di patwa kami do, songon parbuay, ni tangan nami, dalan nami, songon manupakyamu, manang songgat ini ilumaitek sa kami, pamurong muna maragasi at turi, molope raja nami, songonon perjongjong nami, turuk sobiga kami, naro, songon simatua ni baru muna di bagasa patekyanon, lasmaro muna majakot di haron nami, di patwa kami di songon perbulitan nami, unang ma nilai na iberek kamu menanggunang na, martayong batok kami tutuan, sanggiat matujulan neryon, lam ditabay hay pasod yang mo sa loob na resunulan nami lam dusro muna sa lura tudulok sa lura tutaruan asadong peuton nami akara jadi pemurung muna tujulan nyarion asa donon naima songok kata nina datua taringot tu napi natupan namion asa titimana tinopa hodong les nuruma tung otik susadion na boy tarpoto kami siak kami pemurung muna marga siaturi tuhat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Sosong do diho anakado alparomain di baga seperti kianon bereng simatua bereng ka simatu mau sude dok ka natu daton dangi bangidon nami bapak kami oma itu sudah ambil keluarga siaturi sotung itor mulakko tu pangartuamu jolo patakas simatua simatu tera dangi tadi ngot tu pengomoda Sian dongani Kak Juli, petugas gizi di Dairi, dohot marhabot ni roha Kak di parlaoni opung di son, saya anggi amatutu di tujoloanon, saya sukacita damai sejahtera matotong, adong di keluarga sehat-sehat di pasu-pasu Tuhan sude pinoparni opungon. Jala saat tu acara pendongan saat tu na selesai, saya Tuhan matotong nama dongani nama masuk-masuk. Dan godang sidokonon nami Kak, songoni masih kami torop sosadia pehami naroon, nong sude mahami di soka ala adong akahalangan na baik. Songoni masih kami moleate. Kami song siluan tang nami do jala kami akan tulang nami on. Bama godang na hobartusi.
mari rumahku silang di Tuhan ibaku Sionku Pai masuk kosahata Iete
hasatan. Mana, baik. Sada dua talu. Nami si Manalu. Naon bila kamu bikot tu panggora mau raja ni tulang nang songoni di tulang maihon namin marga shopping. Hula-hula tulang namin Manalu. Benda mang mapano mo naman na. Diamu na saluhut na kawirenami, dihutiakan na tulang bro nakit parbuibir. Dalam ditangyang kami doi, asa sangonirot ni nama doi, asa pirma pokki baul-baul pascalongan, pirma toktot dimuna saluhut na luzu-luzu ma akadala di panamautan. Dihutiakan na tulang bro nakin, eme na ulo maludu. Tangyang kami matokto mata na martua de bata, asa eme sita batua parlinggoman di Siborok, debataro sila tua luhut nama amuna di parorot. Diwa kami dotong dalan ni tangyang kami akamang boru akabere salut namu ma naupadok ko ni kami. Hubo kami do ulos si torok rabu, ulos nagajang, ulos panggabi, ulos sakot asa sakot akan nauli akan adenggan. Alaya dorak sa upasahat kami akamang boru tamado kami pasahaton hata nauli hata nadenggat tuhamuna sa luhut na pargelengon nami manang bere nami poparan ni on na boru nami on. Jadi upasahat mato bapa. Baik majo hata nauli hata nadenggan ado kaito. Agia matutu bertangi kita tamate dewata. Dibudian ni boto namio. Dos baru hamuna atu ada nameng huton. Anggiat ipas-pas mate dewata. Hamuna saluhuna poparan atu ada nameng huton. Sudena kapasu-pasu kasakula hula muna saya donga tubu ngatu takas di apu hamuna hata pasu-pasu nasihat Tuhani. Ope di hamuna ka berenami. Sianggi amatutu matangi kami teman dewata di lian mati dewata di hamuna sarani roh Tuhan na bangi uto. Ngaga cangurni iwoto namion. Saluna di hamu kapaparana sungkajang mamur muna hamuna kana oposo. Matutu. So ni ma hata sia kawi butima. Iba sudah hata teh, hata nauli hata nadenggan.
Anon upasana dus tawasa beulos. Jadi adong dubo kami nakisong katanami amang boru ulos panggawi ulos sakot. Songonom mapardalan namang boru. Bola betungan nong purak pas di roamuna karboy no kamuna. Peparan ni na boru namion. Na uboto kami 5. Jojorma dapat nasida 5 ca. Tertuju lu. 2 bawa, 2 burua. Opak tulang. Opak matubuni denangon. Orang 5 teh? Opat 2 bawa 2 buru. Watong jojor mai na opati. Gabe. Baru sada matu pangasanggo mama pahopus ya anak. Pada 5. Persanggo mama pahopus ya buru. Onom. Sada matu pahopu pangguaran. Pitu. Ai maju perjulu. Gabe. Amang dia 2. Pasu-pasu hamiot Tuhan. Baik. Turbo kamu Hubege suaramu Yesus. Baik. Oh, masuk, masuk. Mamu saluhun na paparan ni naburu nami on do saluhun na keluarga besar yang mamburu nami totong mamu di haliangi paparan matutu asa-asa di solu saat tu botian di Tegaras liling mamu mangulu saat matu panggawian saat mau masanas matutu sidok boti mami amang boru enaro kas tepungan di Manado iya TMBB serohian itu pertanyaan on jadi mengihut tu si aron do patu pahami siya anggaran dasar anggaran rumah tangga siap penguat tay lau tu na boruton isi mau mencalo molo langsung mak tu siapa pasa mangkaran sartai libat jo dua mang tu beranta berta cakangan gaya bicara horas kita nami nunga di pasah tamunakin marhite akademi marludu saya marludu ma panggabean nang perhorasan jalapir todinami marhite
naung pinasahat muna diaka parbuepir. Laos di pasat tamu raja nami diaka ulus pasu tuhami marhite aka ulus na gajang ma barita gabe bajang ma barita horas tihami diaka beremon asa di bagasa dikot tulang nungalas rohani badan nang tordinami alani sikat ni akan abinatu pamuna raja nami balosan nami maka daulina dengan marhite diaka sopa ni nami raja nami molotung rohami marsopa 10 jari-jari pas 10 sarasi majuju sotung manarita rajai hatani nama tua dan nama dok dang suduk pudun nang besako jadi palia dang sudah nang sopa nami adik pepa pena nami sosadia asa Roma hami marsopa tu rajai alani patu paringan barasan ni rajai ma asa rohami manoba-loba hamuna gabe dihita bonani hasuhuto tabai persiapata lau Roma hita pasahaton dia kasopani humta tutulang ta manoba-noba nasida alani sude hita soba tutulang ta amang parbusik nami lau Roma hami manoba tulang kami alani baim maju amang godang musik sobai asa tung sopa-sopa hami jo niot katulang nakado pungon asa di bagasa tikio las rohana sida anak kami bain amang namal lami bejulong pariban nami baru menelu. Adong kora pariban nami sonate. Adong. Allah. Aisip penanakin ay nasorong ko. Cari di pariban mana? Ngaboy ba? Nyomma tu pariban nami baru menelu. Jalo amu. Burju baru menelu. Baru menelu. Adong lebih katulang. Malo pertabaran irang akhir-akhir sibe. Punguan nunga. Ngabirasi ko ate tulang. Jadi songoni mak karaja nami. Buha lasuma jolota. Jadi songoni mendarohan nami amang baru. Songon natahatai na budari. Kalau ditikir ada usiol marat wame teh. Langsung mau dongkol, langsung pak asa saya lima kamu letehok kami non. Gabi jala horas. Lasongoni mak karaja nami tulang. Nian ya di humi ikon petakokon nami doamu martongan ibagas. Alain siya dusirwat na budari di nama raja hita. Los di soma upasatami songon pada sihola tuhamuna tulang nami manalu manang songon dia pihak karaja nami nabui sisikatan nami di bagas atikyon dang nalanioti na tininggalo gudang nanihan alai pos marhama karaja nami sitak ni tolak ni gugu nami pasaton nami ma songon pada siholan ni nion nakapahopumon beremo tuhamuna rajai tulang nami manalu korhak mami karaja nami
Bapa musik nih asai. Orang mamu. Ngapas be dia muna nama jalo naik na setuba. Iya. Ngabe? Yang kami do nabu terpagajang kami tu amat nomor 2 de bata. Asa sindur mana binaham mo di balian di huta. Gabi mana di ulam di balian. Sungani manang saluhna muna di pasu-pasu Tuhan maha muna saluhna mangguru nami martabba-tabba di hamu akarajeki. Donon nami sungani dok di nama tuwe yang mangguru asa mata ni puli di dolok isi tapongan sikat dinauli na dengan nabi nasaha mutuhami atong di pasu-pasu Tuhan maha muna martabba-tabba madiamu dalan ni panamotan. Matutu. Sidoko ti mami amang guru. Gabi jala horas. Jalur raja ima asa Oh ino, gabi jala horas. Permusik nami. Di tahu mual tio binatu panguhatan. Baik si tio-tio, padumu matuha sahatan. Rajai, bona ni hari nami, tulang nami, ima siaturi, asa huota kami marajai. Amang parmusik nami, baju sto guna undu lijo. marga siaturi ima di persarumau tahun ni naboru namion. Ana sattabi raja nami raja ni hula-hula. Kami soal di majoharoa berketi basoring ma dibuka seperti kiano di partutu tartayate. Molobe dibuka seperti kiano kami hula-hula kami tulak kami bersejum mai. Oh semarwani raja marsi kami makka raja nami raja ditulak. Jadi songorima di haroron nami apala dibuka seperti kiano taro nami merduk di roka di persarumau tahun ni naboru namion. Raja ni memang baru songon perhitian nami naking ro madaboton rajai tu pugu di alam munau dibuka seperti kion dihutiak kainatan nakingan songon perbuai bir ima ewe nolo mardudu sangkip mato mardudu panggawian mardudu parorasan dihamuna saluhutna na sasu bolon dohot perbuai bir asapin matong poki bahul-bahul lumpat carongan birma atau dimuna saluhutna luju-lujuma nang akka pangawan. Matutu. Raja memang baru di haroro nami di bawah seperti kianon. Adong do di bawah kami. Songon dalam ditawiyang nami lapas aton nami tuhamuna terlumima tu pinoparni naporo nami yon. Gudang na obat ma naneng siwasan nami raja yang baru. Ilalaroha hamuma raja yang baru nalao mangatur honi.
adong sedolom. Oh. Sa tabi dehamo Raja si Hoping. Secara khusus tuhamo anak ko ni na 22 tahun. Mula secara pribadi anak ini na 22 daw ito pribadiku. Duksa tahun 2007 tu dari yon Fetong gon na 22 aku. Ala kebetulan baru Hoping go dia. Jadi nah maksud di sini. Dang molo pribadi dang nasiga-siga beau molo tutongan di bagaso. Kuetong go jabuni na tua-tua kukandung on. Jadi di salane lumobi di hamu yanakon ni na tua-tua on. Au mampu doa mandokono tu hamu. Di pudian ni na tua-tua iko sada hamu. Jala iko botoku do ay martetangga do hita rak di huta odo hita. Ima sada songo si pangidoku secara khusus tuhamu ya nakon ni na tua-tua. Jala yakin doa. Pos rohani akana holong namar holong iroha tuhamu. Yakin doa. Iko berita gabe berita horas bagi otta di pudian ni na tua-tua secara khusus tuhamu sude ya nakonna. Ima Nungga tunggajang umur ni naboru nami yon di paswat hatay say ugajang ma di umur ni akan aposo akka pinoparna matudu asa pakat matokotang na tubuh di ulu ni tabian asa tu dia tong saluhut na mangarat mardala manang na maringanan sude pinoparni naboru nami yon tusima nabotan akka pasamo matudu asa matong sulu saat tu bortian ni tigaras nunga sahat dengan ulauta di bagas saredion saya heling metok kita mangulu hut horas-horas jala totong magita di ramot itu kan hidup po diami raja yang bro tata nama tua nama dok dang sudah purun nasusako jadi balia dang sudat uhum atik pe pembeda nami susah dia Roma hamin Allahu manoba noba rajai alani radima rajai bai mabarisan asar rohami amang nama lo nami lau Roma hami manoba dia katulang nami raja nami songon murah nyari nami, mata nyari bicar di hami. Baima godang sobai.
panahuin na multiyo bina itu panuhatan. Baik damang si Tio ilas pada mutu asahatan. Naparjulu, si majuta, napaduahon, nababan, napatuluhon, nababan. Adong ko, nang adong ate, pinasahat ma, upasata mi mapartikino turajay, ima hula-hula, naniambangan, hula-hula parsiat naguk, turajay si haloho. Tuhamo, hula-hula nami haloho, mengarani mamu hula-hula nami haloho. Kamu di Jolo. Kita dialog dong. Patah kita laporan berkorban. Kan so. Halakinnya dua. Adot 4.000 hoa.
nakin menawar ludu dohot Horaspir. Saya merludu ma penggabian penghorasan dihamu saluhuna paparan di si hoping opung ulibasa si hoping keluarga besar. Songon ni ibu kami nakin Horaspir. Songon hatan nama dua ma nama dokon firma poki bahul-bahul pengasalonan. Saya firma to dimuna salhu na keluarga besar shopping jamok ma aka parsaulian. Sesuai dohot tongkora jata ngado sorohata naborngin nabuai si benon nami dalan nami mertami yang tutuhat tadi bata opak ma nabuai ipasat nami. Masuk Boruna. Masuk kamu. Saya doa muslim. Oke. Kamu masuk nih. Jaga. Ya boy. Ya. Rapat. Ni magandang nimur na buron, marunong duhami, matuk mula ado Tuhan ni. Tarbek kami dua songon gandang nimur. Sude geleng na, mauli bulong. Hipas sa musalun na, dapat japalan na lomang, disodo di luar perserahan ni. Rodi pahopuna. Hola sawatit na maroon namin tuwa mulekku, o tamu sudienang. Atas itu mardokon tibo inna tiang di rumah tibuan tiang di sopo nunga gajang umur na purta na olongyon na burjuon na ulibulungon sew gajang mamuse umur muna salut na kalaposo akale sian kungwata paparin raja sila sabungan na dong di barisan na ulion manabay na mahami pang perbuah pirne buan jaka mau munarkin songon natasurat yang karena dasarta no karena matang kata molo songon dia pe perbudak ni narak mapay dito alaiku halas sokamuna may di basramuna agya tujulan niaryon itu pahyo puta di batama saluk nakka di ulat tangata asa dong lam geda tuarin no penota songon ima na buat terapkan kami sian hami siap punguan sepapar nepui raja nagabi nasangapi papar raja sila samungan horas ma jala gabi Jala horas tula. Song ni doa kabere nami dohot sude keluarga besar si Hobik lain itu bereng itu josot gitu hami bereng jo Omahami rodo hami siap punguan si haloho boru bere ibe bere nadong di sidikalang nahumaliang. Oma tutu napatuduhon nadoh dohami manaon dari tahu muna itu. Jadi melosong naon dapalagok besi donokku napos dorohanami akan nauli na denggan ngadi baik kamu ngadi pasahatamu tu inang nataholong yon. Jadi tagiang nami matutu tujulan yarion disude pinoparna sedapotan pasu-pasu dapota persaulia mahamu tujulan yarion. Sotik naim se adong dota patupa anggaran dasarta
siat dos ni rohata day ano di pasahat bendaharama song kata ni nama tua si titik masih ko pamolotung sotik pe nabuhi di patu papunguan pataloh be las marohamu nama jalo lai doh ibu toku ima sahat ni hata nami mau lihat di pasahat bendaharama. Iya, adong dopian non tekeles di tekina lai doh itu rodo pehami madulu hamu tu bagas jabu muna. Tarupa na dok ni dagi na songri non di badan. Ope akar raja nami raja ni hula hula. Ala nong rona kani hamu lau menabi hami marhitia kaulos. Bisa memahami ro lau manobahamu saluhuna. Hata ni nama tua do nama dokon dang sudah inna pulung na pesusako palia. Dang sudah uhum nampe babena na susah dia. Manang songo dia babena nami kerja nami. Las marohani badan, las marohani tondi. Ope amang nalo nami. Neng Roma kami masuk bakar tadi hula nami barkalo. Bedang masih tortoran nami itu sih. Berdalam mak, Japar. Berdalam Tio.
matutu. Sahat solu, sahat tu botean ni tikaras. Nunga sahat tutu tabaen ulaun nadenggan. Ulaun saur matua ni naporon. Sa isahat magabe jala oras-oras. Matutu. Lihat ma. Mau lihat jalo mahasatan na iraja nami. Kamu parmusik nami. Baik kamu mah kodang sahat ane padumus tiutione. Mau lihat ma. Ngasikop sian hula-hula nami si aloho lihat kami mah pangkoratu hula-hula nami pasaribu. asa lasma rohamuna asa taunon nami ma pirma bokki baul pasaloman di ulawan ni nabor namion pirma to dimuna saluna luju-luju menang akka pangomoan matutu amang buru mora ka hatana uli hatana ringgan nakin nungga godang bedi-begi hamu matutu sian akka tarap ni akka haha nami na digijang nami nakin dia katara hula-hula tulang muna saluhuna nungga godang bihatan uli ope mabere kita di partikian hami be yang buru hobar tu data hatai na bodari ima songodalan nami pasato tangyang tutuhani di hamu tinading ni amang boruon ni naboruon opak ma ulus naboy upasatami gabe jala di habok ni rohai di lungun ni rohai roma hamiat tong mangulusi hamu asa tumibu tarapul rohamuna asa saya ma akan lunguni songono muse di naung saur batua di naboru namion di hamu akapino parna nama molo na tua-tua ngarap bedok Tuhan ni di hamu akapino parna asa juga jang na umur muna gabi marpino pardiana nang diboru ima dalam di parronami akka hula-hula muna mananya kok kamu di masa nalunguni asa tibu saya nalunguni molo tung pesongonon dabu terbaik kami dos nirohat tadoi siat tonggoraja nabodari obak ma ulus naboi terbaik kami asa on parhiti doa molo na mangulusi badan omma mangulusi todi tuhat tama anggia ma di budian ni naboron bahi pasipas mamu
di pasu Tuhan. Matutu. Jadi songon ima dia parmusin nami. Jalo mang, jalo. Sa pasat nami songon ulus. Na butar pasat nami itu pemboron nami nang bere nami paupun nami son. Ban mamang musin na partusi. Bilangan ni hari 12 bilangan di bulan. Saya itu sehat-sehat namun medalani hari-hari totong mahamu di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Kalau tu pesongon onda bui terpasata mi songon umur ni nabur na mionga songon ima gajang na songon ima godang na asau godang madihamu umur musia dia kapino parna asa tioin na ai ni sumur ni pasari wodar. Gabi mahamu luhu na si gajang umur huhu ma si torok pinopar. Matutu. Sikat diulok sinabui terpasata mi asaba ko nabar hal to media gata di robian. Horas mahamu ang buru nami nama calo. Tu si pas nama dihami hula-hula muna pasaribu na mangalian. So ni mahata nami dia muna amang buru nami. Pariban do akka anak ta do burta ima di parsar rumah ni na inata na tahun. Alanima dia hamu pariban nami na bawa dohami na dohami turut berduka cita ima di nang borat omak tahun dapat tatuan na alanima kapariban tung torok sopi ke pehami kaparibanmu naronongai madohoti ulaun ni na 2 tahun ulaun sa rumah tuan naon las marang paribada alanima Oh, pariban ni mahoto. Tusima pariban ditaringot dia kasih benon nami kami kaparibanmu songon ni mana kanak tanang kaburta songon namang rupi ulot tesedarion manupaki ulon ni na 2 tahun otik sosadian non na buhay terpasatan pariban las marahomate matutu. sa tutong ginamay pakyamu tugula tu achinamay tusirate asa dahonom masong natin na matuan niris matibaho tibahan matusalean oras mahamuan non pariban namin na madjalo songon tupa pangrupiya sa kami kaparibanmu tuhipas na mahami ang kaparibanmu nang akanakta ng kaburta na mga alian. Matutu. Menista batu ama perlingguman ni si Borok. Amata di batama si lutua luhut mahamu di parorot. Matutu. Sa solo satu butian ni tikaras. Nung ngasah be ulota ibay kamu ulaw sarmatuan ni na 2 tahun. Leleng mahong mangolu gonggoto di mu maatong akan naringgan. So ni mapadoha siya kami. Gabi pariban. Siduk putih kami pariban. Oh, lihat langsung ma. Langsung main nak. Iya. Jalo. Iya. Ano matong? Ano majalang? Marhide sopa di nami narohami marsopa sa 10 jari-jari pas sa pulsa si majujung. Ay dia hurang dia ka pemerengami marbuha beno makarajai. Dang sudah pudu na susako jadi palia, dang sudah dia ka uhung. Atik pepa pen nami na susadia. Opero mahami la homano barajai. Gabi yang Baik damang ma barisan muna. Amang namaro nami asa uso pahami jo raja ni ula-ula nami. Baik ma na bartusi. Ori julu. Ganti. Ciao.
sian hami asang gia ma di hamu tinading ni naboru namion tuar na bangi utabba ma di hamu aka silas giroha. Matutu. Raja nami ada orang nang di pasar raja itu di jalo hasata do si dia nai. Dari songon anak ni surat songoni maro alani las di rohanion nion nakka helamon. Dari songon surat pasahat ma toy ma. Ala si rohana di pada foto kula ulah dei. Songon la pagi rakun nakki dawe lewat. Ay ma. Ira las si rohame. May mamang. Gabi ma jalo horas mo liate ma amang buru. Benyan bola robi hamu nak kimbar sobang ngabe las rohanami. Ale malu tung songoni dabani tangyang nami asa dabo mana di lumu nasanon tu julon ni ario tinading ni nabur nami. Gabi jalo horas. Jadi studio ni nama deh dangarung be. Iya agia ma tinading ni naburon wamuna dab akas les ni roha sablum akan nalungun songon hata ni si tua toba ni si malungun persobaran ni si mamora. Salpuma sian hamu nalungun seroma aka silas ni roha. Hai matungon. Ibar musin nami di daung sahat kami di di daung pasat kami pasu-pasu tu mauruan nami marga shopping. Asa tung panipuli sian hami hula-hula na marga basaribu asa tinahuin na tiyo binay matung panuhatan. Bam mamang si tiyo tiyo padumu tu hasahatan. Sahuta alai asai songon na marula kulak aon na mandok kataon na te margat ti majohita tu amang olo. Jadi mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma nang dihita saluhna inang bursia loho. Inang bursia loho. Rodo hami dong asa utamuna di bagasa tikion. Jala nunga marula-hula radong biga-bigon. Jadi ima tabuna hitak kana mardong asa uta. Jadi di haroro nami di bagasa tikion napa buahon nadoho dohami marduk ni roha. Idok na dua-dua jono partubu jono kado parhudul. Hita dona sahudul di barisan daurion. Jadi nakpe nauk tabereng jalan nauk taboto songod dia umur nina 22 tahun. Tongdo lungur rohata molo marujung ngodu nasida. Ala nadang berengot tabe saliling dileling na. Alani kami siat dong asahutamu napa sahatut di bagasa tikion jalo hamu makan nama saon di bagasan haporsiaon asang dia tulusnya anda dua-duaon lao manopo Tuhan na tusurgo asunangani. Sok-songoni manang dihamun saluna. Akka tinuduhon ni lain nami si hoping di bagasa tikion. Om mahami akka doa sahutani na dua-duaon. Jala huboto hami puhe muda siyan na jolo. Dikiposope na dua-duaon nungarap pa kami. Jadi si dohonon nami tuhamu asang giat mamartangyak kita tua mata debata asang giat dibudian di na dua-duaon dapat anak kapasu-pasu dohot akalas ni roha kita saluhuna. Suaksongoni manang dihasa daun ni STM siala baneta. Adong do tapapungu hopar tuang karan dasar. Ala anggota do na dua-duaon. Jadi pasahaton nami man non tuhamu. Ramung kitang kamu mati nang dangi. Jadi pasahaton nami man non tuhamu oti sosadia pi ba las marohamuna bajalo. Ima si dohonon nami sian dongan sahutamuna. Mau lihat? Di dua lele. Mana ise pe utusan ise oh ayo boto hami perdongan na utusan dor na tua Siti Ruodo. Jadi kami akan penduduk ni Sialabane tonga-tongaon sangat salut do tinangudon udang do si ingoton akan adengkan neven nangudon. Jadi hata nami sudah akan adik-adik nami akan pinopar ni inangon asa tiruhamu ma akan adengkan nevenan ni inangudon tujulan nyarion. Ngagajang umur ni inangudon saya lap gajangnya ma umur muna sudah akan pinopar ni inangudon tujulan nyarion. Saksoni nang senhita edakku dari sepakat oleh ate ma dihita ala boydo berdala dengan acara neon sampai itu mengunjungi sadarion nang petu marsugut na lauborhat banot tatinganan na
parpudi inang udon, totong mahamu di bagasan kesehatan, tiur ni roha, dang hurang menengah HP, marlas roha ma hamu senon saat tujulan nero. Jadi ima jolo sawatik hata, sian hami akka dongan-dongan ni inang udon di sekitar di jalan pengudaon dohot selabane tonga-tonga mulai ati mak Memahami akali-ali di dua-dua tiki haposonna saat dua-dua. Jadi Marsugut raja nami di torang niari patar honot tama dainangon tuburan ni pasugit alani rap rohanami ikor rap pita manaruhon ina namion tu para dianan parsatok kinani ima pangiruan nami tudung asahutan nami alani di basot ikor raja nami molutung adong nabuy dohot baik raja ima diakka laporan asabui upadara dihami diakka kendaraan soni berjulu raja nami mau lihat ma di hamu suhu ulun nami. Nungatakas tutu tabigi nakin di buah-buah ni hasuhuton. Marsugu ma taruhonota na dua tuan tubon apa sugit. Kita songon donga sahuta. Akan abui partikiota idok rohaku ba melapor mahitan nutu hasuhuton ate. Jadi bolotuk subuh ipe las maroha nang peholat tangiang ba idun oriko ra idor haku di bagasat tikion. Jadi songoni mari hamu amakas hutu pulun nami ba molo adongan non hami sian donga sahuta nabui dohot melapor pe hami. Moli 10 jari-jari persapta baju manang songon dia pe rohami manopak kerajai asalas marohani rajai baik dabang ma barisat dihita suhut tabai ma barisata asata sopa akana tua-tua donga sahuta tabar busik nami baijo kodang sopa ama asa rohami manopa dia kadonga sahuta nang tua-tua nami jalo ma
laut pangwata badamang masih tio laus padomo Tuhan sahata. Hari baca baca di Batarui, gue makan dua dengan. Kamu terus cuaca dengan dia matahari meningkat. Dari seharga yang menginang, Dr. Harrison seorang kami yang wakil guru, mandong dan naik mulai digoreng sama dia dulu, cuma lima kata jadikan. Nah, dari kamu mau menghubungi dalam rumah ini namanya bahwa menjadi lemah orang Tuhan. Jadi juga saya si roh dari Tuhan. Dia ada diudo ulawi dan orang nakurana tung besar Tuhan. Beliau do pasu-pasu naik pada Yogosbe ulau di Sadayo. Jadi di Sadayo tadi yang ada jauh naik karena tubuh nah rumah sahuta kabur ale-ale pasong lima alumni kemudian saya sian kuliah batung bukti itu malah setiap hari itu diarahnya kamar bagian matu jurnal dalida pasu-pasu di kemudian di Rayo di keluarga kami dan semua di keluarga ini pimpinan di Son bisa dibuka akal lomba yang mengaku mahani di muka daudi di mana Sadayo atas menenok di dalam tujuh dan dulu yung nalone ata kapas-pasu sa undang kami sa keluarga unang mangga unang mosek matutul no sa bisa kami sebelum itu jadi itu sebulan akan kapas-pasu tapi nasa unang kau tidak kenal sorry pada saya waktu hari ini martaban jam matutul sa suruh sama hotel nggak saya dalam kasih kulit belum di permod ini nanti sambut nama horas jalan kami matutul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa cuma di satu video mah, cuma di satu dulu. Akahara dawi katanaden kan lebih sahakuman kami kasus betul. Waktu hari mai tolong pot bal pot di jauh. Matutu. Sanakurat tarutan orang yang bersiraman. Tung, bukan kami masuk dan turun dulu. Bukan kami di Sibaragas. Asa totong hamu awalinang para ramatigat. Namanya kami selalu berjudo sesaat dengan salah satu saat pulang saya pulang tahun berdasar dari basal kasihan pantai ibadah kamu lagi nami kau hata aku nami siang berjudo mulai orang tertulis atau antara lima bulan dalam muka sudah hari saya boleh mampu sehingga sudah tersedia dus rohanami nawarati nama dua berdulu sehingga muka serat turun masih turun nanya mak masih tidak usah dipakai kami kamu nagari kami pergian untuk kita lakukan di Batam tidak kami kamu asal dia sah dia kah pasuk-pasukan untuk pergian oke mereka kami kami uang kami mau asal ibadah orang sama di Batam tapi sudah menjadi nayon asal boleh usah kami kamu tidak mau kepada kami oke bapak kami mah so kita tahu yang sini bu kami masih libur do orang mau lihat do ini Indonesia asal tujuannya ayo kita terhubung dengan apa dulu kami bapak kami mah jangan pas kamu mah
di Ulota di bagasan itu. Kota Tarimah Gabi Jala Horas. Laho paujung utama ulota di bagasan partikienon jala laos tutupota nang gosi-gosita manang musita adorang setapasaha day nangotu pangulani huria asa dapat songon padok ni natua-tuai asa jumani 10 pitu tu jumani 10 walu hata pasu hata panggabian na pinasahatnya mata raja nang inata sori pada tarlububi maraja di hula-hula muna apa muna may hot martonga di jebu disialani buka hamu masudi tali munai doho sorta di munai doho sappe unang mersappe behita unang mertali-tali be tabi maparjolo pasahat tami tuhamu panggulan di huria nami luas sama majalo hami amang manutup uning-uningan nami di bagasan partikyan non dungipian non pasahat tami atong tuhaman nung lahu manutup di ulota jadi molo nung sahat tuhami amang inang dang adong behita boy manortori dang adong behita non nabuy laho jonok tu day nangon molo tu panggulan ni huria dang boy di jama jadi molo hami manutup dang boy behita manortor hohom mahitan nung akamanginang ate gabi majalah horas soros jala gabi tu pahon yuputan amartua di bata di hati hadi hari nauli di harina dingganon di ataran nabidang pangataran ni anak parepasan di Borwon si gomgom nasa pangisina di bagasan partikyanon nungga dapot songon padok ni si tua-tua tapula si bagading majonoko padingdingan horas samwa kanamar hamarangi totong do di bagasan rohan amar si pairingiringan disialani di bagasan partikyanon laho tutupot tama ulota tutupot tanang gosi-gosita adorang sa tapasahat tu pangulani huria nunga hujalo hame di son songo pinggan nahot anggiat martinangi merbinigi amat tanah martua di bata di pudian ni inata nang jumulo sa hormatuon asa hotma di hamu panggabian hotma nang parhorasan asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan pir di hamu todi julu-julu dalan ya kapas samotan di pudian ni inata nang jumulo sa hormatuon ia tudolok kamu dapotan mata ni ari besar ia tuturua kamu dapotan akapabagana lomak asa anggiat martinangi marbinigi amat tanah martua de bata di pudian ni inata nang jumulo sa hormatuon asa horbo si buluan majapan di balia dapat dihabunan ni duluan juppa na jinalahan asirohan ituhan di pasaut ma saluhut na sa pangidoan hatani ia ringgi situ suara na tinopan ni raja ni pamaret tatay asa silup-silupan nami masongon padok ni situ atua asa tano 3 lingga hatubuan ni tipa hokaro mangomo hamudiak ka namar 3 mamorama nang namanggulatano asa gabi dubutik nang peso binabuan horas hamu na tinggal di bona pasugit nang songoni hamu na tinggal nang ditano pangaratoan disialani tatutup magosi-gosita tatutup ulaw ta di bagasan partikyanon atong mudur mahamu 2 laka tupudi okay hope molo dong hututup pami amang inang dang adong behita terlumubi matuhamu parsauk nami dang adong behita laho mabuat dodot dua tutongan di bagas ngahu pasipul hami be di sosaluhuna gabi jala horas nuaing tatutup ma hohom mahita tangan nasopa mahita namartangiang dohita amang inang hami do nama manang yakin tuado panidebata marhite uning-uning atta ima buah nami tuhamu hohom mahita saluhuna
asa saha-saha ni Sulu tinogu tubortian di Tigaras liling mahamusu di mangulu pinopar ni inatanong jumulo saur matuaon sahat matong tupang gabian sahat matu parhorasan tadok matolu hali horas amang horas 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 tapa sahat matu pangulani huria Tuh parang parulus mah parulus dihamun lu sih Udah dua, udah. Iba ke sini ada. Nah. No. Angkat kamu lah, asal dua ke angkat. Makanya mah Tuhan mengujian. Dipujian nilai naon, lamanya bangna suyana kaparna. Dengan sian mulia kakak witi sikang. Saudara itu yang kita borofi, yang di pro. Ada ko dapat lupa amang inang siang kegiatan sosial kemudian kita jemaatnya jadi tahun fiksus saja Mas Tuhamai diberikan nama perkebunan jalan di kelima 2 hari berikutnya Kecang Urman Lasmar Rahmat Jalo sosial media dengan otik sosial soalnya mesti nakani Jumlah amang surat pengantar nari perempuan Ru Buta Wana Sogi Sida Mandon Makulasi Temburan di Wana Sogi jadi walaupun kehalan untuk patang kami berikan pendeta Asmawata di mana beri hon kami perhatian kita saat terbuka sudah berhasil. Nasa jorma ikon mate ikon mago sibukin. Amin. Ahudo haheondo hanguluan nina Tuhan Yesus. Nama nguludo ganun na porsea diau. Ati pemate ibana. Jaladan mati pe ibana. Roli salele nilelena. Anang na hinahulungan dibagaskan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Secara khusus mani hamu keluarga. Hatani Tuhan agabe bohalta. Imana nienet sia 2 Timoteus 4 ayat 7. Di dogma songonon hatani debata. Nunga hupasidung paraloan nadinggani. Nunga hupaujung parlo jomoki. Ramot hubaet aporseaon. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Dan aku telah memelihara iman. Amanginang na hinaholongan dibagaskan keluar di Tuhan Yesus Kristus. Paulus mandong saleleng di portiviok kita. Naikon tadalani ima na didokna sada pertandingan
manang perlombaan. Laos molo tapayu tibuk ngolun tawon akamang inang ditiki lahir mahita didok mai garis start dung marujung ma ngoluta dung bijou tuhani ima garis finish. Songon dainang nataha holongion inang opung ulibasa boru nababanon 80 tahun betai 80 tahun ma dainangon bertanding di Portidion dungi sahat ma dainangon di garis finish nunga di paujung be panaloana jala di jamoton do haporsiona siadia boy taida di jamoton haporsiona sahat utitik ni ajalna Yesus do nagabe di haporsiai dainangon atau akamanginang secara khusus mah dihabung keluarga molo dainangon nunga finish be nunga sahat be di garis akhir sonari hita nama na sedang bertanding talubomi mah hamu keluarga molo didok perpisahan ra sadahal na menyakitkan doi sugari berpisah kita di angka pelabuhan, bandara, loket, nampe pajumpang muse, olo do manetek ilu molo berpisah, tu aka na dihaholongi, lama berpisah, naso pajumpang muse di Portidion. Alai moliate madi Tuhan, sahado dainangon tu usia 80 tahun, berarti nunggaleleng rak dohot keluarga atau akamang inanga hado naikon sipatu paun muna di tonga-tonga ni parngoluan muna na parjolo ima tajamoton ma warisan haporsiaon ikon taingo do akamang inang molo warisan harta gono gini itu bisa habis alai warisan haporsiaon ima naikon say toktong mangolu di tonga-tonga ni pargoluan muna dungi na paduahon naik manian tajamoton ma keutuhan persaudaraan molo mangolu do penatoras dengan persaudaraan ni namarha anggi itu hal biasa alai bohado molo dungdang adong penatoras kehidupan na bersaudara masih tetap akur ido na lebih luar biasa atau akamang inang badan ni inangodo na lao siap kamu badan ni inangodo na naong mate siap kamu alai taringo tu poda taringo tu kenangan taringo tu akan nasehat di tonga-tonga ni uju hangoluonna say toktong mai mangolu di tonga-tonga ni ngolunguna sa luhutna di surgo hasonangani inganan na dumingani di surgo hasonangani inganan na dumingani musi naiklah homuliau asarap dohot Yesus ao Diramoti Tuhan debata maholau ruar doholau bongot olak nion rodi saleleng ni lelengna amen. Mari debah holong do rohani debataku holong rohana totong jauh